Tua ka omna ahihleh Siktui ahi nawn a, Siktui i chih chiangin a tamtakte'n i thei khin ding ka gingta, amau leng Lamka khopi a dia tuisiang dawn ding pekhetute laka khat ahi ua. Huaiziakin a hiai a tuna a neitu heutupa Thangkhankap, amah toh hiai Siktui in a bangchibang a na sem ua, bangchituk a siangthou ua chihte etna i va nei nawn di. Hiai a heutupa Kap om a, amah houlimna saulou i neihpih di. Heutupa, tua Siktui i chih kha bangchik hun a non pat ua chih non gen thei diam? Siktui kha 2009 a kon pat uh hi. Oh, 2009 a non pat uh maw. Sawt mahmah ta ahihna, hiai kum 10 val na sep sung un a maw, na muhsuah i chi hiam, na experience khenkhat non gen thei diam, hiai tuisiang supply na toh kisai a? Hiai tuisiang supply na toh kisai a kha, muhsuah kha tampi om a, i gam sunga kha tuisiang taksapna lianpi om maw. Tui nek chih kha ana siang lou lua hi a. Huai bang kha bangchi leh siang zaw sem, bangchi leh hoih zaw sem, mipite a dia. Kihih, mipi a tam thei pen enjoy thei dia, kihih dia, kihih zou dia chih khong kha experience tangpi ahi di. Oh, hiai a Siktui water bottle om a, hiaite kha nou na bawl khiat uh hia? Hiai chu kou bawl. A sample di dan ka bawl ahih ziak a, a zuak khiat taktak chu hi nailou, maban a chu hih theih dan lampi leng om maithei. Oh. Et khiat toutou lai. Hiaite kha tulai in a dawr a tuisiang dawn di hichi dan a bottle a kithun sa maw, 500 ml ahihkeileh 1 liter chih khong kha a pai mahmah. Bang a nang muh dan in a hiaite na bawl khiatna uh toh kisai a, a met thou hia bang a chi a? Hiai chu a marketing kihih lou in chin. Bang hiam chia marketing khong hoih dia survey bawl a. A demand toh etkak a, amah tawng ki sustain zoh di leh maw. Maban a chu thawt kipe tou. Oh. Sorkar i chi hiam government apan in a panpihna pai a? Huchi dan tu ta din tan a chu om nailou. Oh. Ahihleh tua machine na zatte bangchibang a hiai tuisiang dawn di hon pe khia na hia chihte mu thuai hi na maw. Bangchibang a process tuamtuamte non lak thei diam? Aw le. A first a low water tank a pat hong lut pen kha primary, a first a kha hiai sand vessel a kha step nih zang in kha ki filter masa. Huai kizoh chiang in kha hiai carbon vessel hiai ki filter nawn chin step nih man kizang. Huai kizoh chiang a, a next a hiai micro filter hon tawn in hiai kha filter khat hon hi, hon kihih nawn. Huai hon kizoh chiang a, hiai lam a, hiai kha membrane filter lian a lian. Filter lian a lian nih kha hon tawn nawn. Huai kha a machine a, a siang lak di leh a lak lou di kha hon khen. Hiai lam a hon khen pen kha, hiai lam a kha a machine in a siang hon lak lou lam hon pai khia, hiai lam a kha a siang a lak di lam a machine in hon khen. Ahihziak hiai hon pai khia lam leh tu siang a siang. Huaiziak a, hiai a pen kha, hiai hong lut in. Hiai tanki a hong lut. Hilele hiai hong lut ma hiai tan leh kha dawn dia siang hun tawk mahmah, siang mahmah. Ahihziak huai sang a kha, huai ban a leh kha, a fit zaw sem, a hoih zaw sem. A hoih tawp tan ki. A kha hih theihna dia kha hiai lam a kha hon kibeng chin hiai kha, hiai machine kha ozone ahi a, hiai ozone in kha a gas vot a kha hiai lam hon mut maw. Bacteria leh om leh hon that in chin, tui leh hon mut vot in chin sawt koih theihna maw. Hong hi huai zoh. Hiai teng zoh chia kha, hiai pat kha a filling Hon kilak khiat di chiang a, hiai microfilter a khat ven kifilter lai maw. Huai zoh. Hiai lam a hi pai a leh, hiai kha UV light, laser light vak a vak in kha hon kap ahi suk tui. Hon kap chia kha bacteria bang leh kha kap lum mai maw. Bacteria kha hing theilou hi ni. Huai zoh hiai a finished product chih dan kila khia. Hiai machine te kha nou koi apan a non lak ua? Delhi apat Eco Water Solution te apat kan lak uh. Oh. Ahihleh hiai bang a fitting khong a tuamtuam te a company in a hong pai a hong fit mai uh hia? Hai, company in hong pai in chin mechanics toh. Amau fitting teng hong hih. Oh. Mi semtu i chi hiam hiai mun a hong kithuahpihtu maw, mi bangzah khong bang na nei a leh? Mi 10. Mi 10 hong maw? Permanent ahi di. Oh. Nou siangthouna toh kisai in tuna hiai non gen a, a kifilter dan a lungtun huai mahmah mai a maw. Huai kawmkawm in a hiai na lak khiat hun chiang un a bang a hiai a, a va dipna hun vel, staff te toh nasemtute siangthouna toh kisai non gen thei diam? Mau hoih den kha, na sep man khut hoih dia sil siang maw. Hoih dia khut khong sanitizer toh su siang in, hichia a siang thei pen. A kha, hi in huai zoh gamtatna kha, te mi nih in kha hah siang gige maw. Chibang khong ahi tangpi di. I Lamka khopi sung a kha hiai water supply agency chi hiam hiai tua nou hih te mineral water hih kha bangzah hiam om ta maw. Hiai toh kisai bang a nou a market toh kisai khong a buaina om hia, ahihkeileh nou mahmah bang leh na kitheisiam tuah thou hia? Kou chu ka kitheisiam tuah maw. A customer te deihtelna in ka ngai. Ka chihna san chu customer te'n kha a supply dang a lunglut ua leh amau, kou a hichi teitei di chi omlou, amau preference maw. A koih. Hiai siktui toh kisai in a bang a nang, entute bangchibang in a siktui i chi hiam hiai mineral water dawn di hoih ahi na chihna maw khenkhat, point tamlou chik non gen thei diam? Siktui kha dawn dia hoih ka sak, a hoihna mahmah khat ahihleh, a raw water kha singtang apat, hiai apat kilometer 7 khong gamla apat a kila hi a, Gelmual apat. Tui siang mahmah. Tui nak. Chia leh i kawm ang pawl hi mai maw. Vuah zu lele nin ngeilou. A huai nak a i dawn mai lele lim. In chin huai kha a raw water a hoihna lam khat hileh. Huai banah, huai a hon kilakna kha tanki, hon kifit a, tanki a kha block thum hiam hon ki ua kha pat, filtration hon ki masa maw, sand filtration chih khong. Huai zoh, huai hong pai suk pen kha, hiai machine lungtun huai mahmah a kifit in chin. Huai pen kha dawn dia kha fit mahmah hi. Siangthou mahmah maw. Tuna hiai na tui uh ni khat in a hiai a jar te kha bangzah khong na pe khe zou a leh? 300 khong ahi tangpi di. Ni khat a 300 maw. Bang a, a season deuh hiai hun chiang a tam deuh, hiai hun chia tawm deuh chih khong om hia? A season a chu a tung leh hon cross hun leh om maw. Huai zoh a chang a hiai sang a niam zaw hun leh om. Ahihziak a a tangpi a dena kon gen zah. Oh. Kipahhuai a, tawpna pen ding in a, entute kiang leh mipite kiang a tui siang dawnna di toh kisai a poimoh na sak maw. Tui siang supply toh kisai a hiai bang a i panlak ngai hi na chih omte, na gen ut bangbang omte non gen lai diam? Aw le. Tui siang toh kisai a mihing in kha i zat tam pen mahmah khat tui ahi a niteng a. Huai kha i dawn kha a siang thei lam dawn leh mihing in kha i damtheihna dia leh hong phatuam di maw. Damtheihna kha a leh kha hong phatuam chiang a kha mihing i hon damtheih chiang a kha, i hon damtheih chiang kha i thil hih pohpoh maw. Kha hong nuam in chin. Huaiziak a tui siang i chih kha mihing a dia poimoh lua. Niteng a i dawn gige chiang a huai kha siang thei lam kha ahi thei tan in zang thei chiat le chih ahi di. Okay. Kipahhuai, na hun hoihtak non piak ziak in a. Tuin a, hiai a heutupa Kap in a hon gen a, tui siang dawn poimoh dante hon gen a, i thei a. Huaiziak in a ama gen bang in a tui siang dawn, tui siang kha ngai poimoh chiat ding a, kuapeuhmah i kichial a, tun a mun dang, agency dang, i va en zui nawn ngal di.